Niki ampun nunas Pak Rahayu, dia nunas kaya raya. Oh. Tapi berusaha, nah. Nunas ijo kan kaya raya, nempel ape kuli-kuli juga sih, apa? Oh, Déwa Ratu tiang kéné lantas ngoyong di padukuhan, mulih ban ngadep sampi, oh, ngadep céléng, ngidang liang ruin. Yén orang kopet itu nglanang sing payu makan, sorry lah ya. Adi Kintamani beli perak ngidang. Oh, ke kota ngalih kain céléng, ngalih kain sampi, apa ke Kintamani? Béh, mara panén selaluné. Bi cek eri nampian itu, béh, Déwa Ratu. Itulah berkah Ida Sang Hyang Widi Wasa.